Pamiarsa, kawéntenan tetiga désa adat ring Kecamatan Pekutatan rauh mangkin sampun madué genah melasti ring Segara Pulukan. Désa Adat Pulukan sareng Désa Adat Manggisari miwah Désa Adat Medewi sampun cumpu nunas tanah timbul ring Segara Pulukan jagi anggén genah ri sajeroning nyanggra Nyepi. Antuk maundagan genah sané wénten ring wates Désa Medewi inucap sampun kawangun silih tunggilnyané Padmasana. Bendésa Désa Adat Pulukan I Ketut Sarta maosang, genah melasti saking permohonan tetiga désa adat ring Tanah Timbul majeng Bupati Jembrana sampun kacumpuin. Raris kaicén taler wantuan anggén pawangunan miwah penataan. Paiketan dané kasarengin krama ring tetiga désa adat inucap ngaturang parama suksma, tios sampun kacumpuin taler sangkaning sampun kaicén wantuan pawangunan, utamannyané Padmasana, genah yoli miwah pamiosan. Tetiga désa adat raris pacang ngamargiang upacara pamelastian nemonin rahina Purnama, tanggal 25 Januari, risampun wangunan kapuputang. Karencanayang ring pura ring Segara Pulukan inucap pacang kabecikang tur wénten akses jalan. Ring kawéntenan margi sané pacang kawangun, taler kawantu saking krama kantos tigang ara. Asapunika taler petajuh Désa Adat Pulukan I Madé Yudiantara maosang, ring kawéntenan genah melasti ring Pulukan kakawitin daweg COVID-19 né lintang, santukan krama nénten sida ngamargiang melasti. Désa Adat Pulukan sadurungnyané nglaksanayang melasti nyanggra Nyepi kasarengin asah durén, raris embas pikayunan antuk ngamargiang melasti praragan ring Segara Pulukan tur kasokong pawewehan saking désa adat miwah tokoh adat antuk nganggé tanah timbul ring Désa Adat Pulukan. Désa adat ngaptiang majeng Bupati Jembrana mangda sida kadadosang nganggé tanah timbul inucap tur kacumpuin. Krama Manggisari miwah Medewi taler sida ngamargiang pamelastian ring tanah timbul inucap. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.